kanalındasınız. Kanalımız görüşleri hem mimarları, Berşenizge, yine ölmerte, assalamu aleyküm de kalaman. Bugün 15. Avgust 2020 yıl. Köpçülük iltimas etip atırdı, Jumananzarga kay jerge geldi, kay jerden ötüp baratırdı, sol hakkında mağlumat berin dep. Bugün Jumananzar ağamız Kandıköldün sentirinden çıkıp, Bisköpür degen jerge geldi. Сондай-ақ бүгін Жұманазар ағамызды көп іріктейміз. Көп сұрауға тұтпаймыз. Керісінше арбасын тартып, жәрдемдесіп, қолдан келгенше көмек етеміз. Соның өзінде адамлар жолда іркіп, патиясын алып, тақ жол тілеп қалып отырды. Жол жөнекей адамлар көшеге шығып, Жұманазар ағадан патиясын алып, әммесі хақ жол тілеп отырды. Ауылдың жігіттері бәрі жолға шығып, қолынан келген көмектерін беріп отырды. Қазір біз Қандыкөлдің центрінен өттік, Бескөлге. Адамлар бәрі патиясын алып қалайық деп келіп отырды. Жұманазар, жақсы жатырсыз ба? Жақсы, Жұманазар. Ассалаумағалейкум. Қалай кеше жақсы демалдыңыз ба арбада? Жақсы. Бүгін сізді көп іркпейміз, көп сұрауға тұтпаймыз. Енді жүріш керек. Жүруіңіз керек, жол өндіруіңіз керек, ұзақ сапарға кетіп баратырсыз. Соның өзінде адамдар іркіп патияңызды алып отырды. Патия бермесеңіз де болмайды. Береміз, береміз. Сауыңыз болсын. Кешік болсын, сау болсын. Дәрежеде баратқан балақазан Алла тағала шифасын берсін. Сақ саламат ойнап жүрсін. Алла ақыр. Қайжерге баратқанын көрсетін дейді. Соңғы жүрмен үзіністен кеатырман, көжелден басынап кеатырман, күнде түсіріп атырман. Бұндан бияғында да түсіруге әрекет едемен. Бияғына қоңыратын болдарып көте отырды. Оларын қолынан кейінші жәрді бірді. Шығарсы оларды. Арбасын тартан. Патиан керек балдарға. Я еще ходить не помню. Ты на паспорт с собой.
Soğuk. Ne yaptın? Көрүп турганыңыз Бескөпөр ауыл Бухаралык жыйыны. Жуманазар агабыз ушул жерге келип жетти. Кудай калса эндиги манзил Коңурат каласы. Кийинки видеоларыбызда көрүшкөнчө кош Sonday sulu kalı